tanto amare. Enferma ero y tan male. Quoi? Rodrigue, en plein jour. D'où te vient cette audace? Va, tu me perds d'honneur, retire-toi, de grâce. Je vais mourir, madame. Et vous viens en ce lieu, avant le coup mortel, dire un dernier adieu. Mon amour vous le doit, et mon cœur, qui soupire, n'ose sans votre aveu sortir de votre empire. Tu vas mourir. Je cours à ces heureux moments qui vont livrer ma vie à vos ressentiments. Tu vas mourir. Ton sang est-il si redoutable qu'il donne l'épouvante à ce cœur indomptable? Qui t'a rendu si faible? Ou qui le rend si fort? Rodrigue va combattre et se croit déjà mort. Celui qui n'a pas craint les Maures, ni mon père, va combattre Don Sanche, et déjà désespère. Ainsi donc, au besoin, ton courage s'abat. Je cours à mon supplice, et non pas au combat. Et ma fidèle ardeur sait bien m'ôter l'envie quand vous cherchez ma mort de défendre ma vie. J'ai toujours même cœur, mais je n'ai point de bras quand il faut conserver ce qui ne vous plaît pas. Et déjà cette nuit m'aurait été mortelle si j'eusse combattu pour ma seule querelle, mais défendant mon roi, son peuple et mon pays, à me défendre mal, je les aurais trahis. Mon esprit généreux ne hait pas tant la vie qu'il en veuille sortir par une perfidie. Maintenant qu'il s'agit de mon seul intérêt, vous demandez ma mort, j'en accepte l'arrêt. Votre ressentiment choisit la main d'un autre. Je ne méritais pas de mourir de la vôtre. On ne me verra point en repousser les coups. Je dois plus de respect à qui combat pour vous, et ravi de penser que c'est de vous qu'ils viennent. Puisque c'est votre honneur que ces armes soutiennent, je vais lui présenter mon estomac ouvert, adorant en sa main la vôtre qui me perd. Si d'attriste de voir la juste violence qui me fait, malgré moi, poursuivre ta vaillance prescrite à ton amour, une si forte loi qu'il te rend sans défense. À qui combat pour moi? En cet aveuglement, ne perds pas la mémoire, qu'ainsi que de ta vie, il y va de ta gloire. Et que, dans quelque éclat que Rodrigue ait vécu, quand on le saura mort, on le croira vaincu. Ton honneur t'est plus cher que je ne te suis cher, puisqu'il trempe tes mains dans le sang de mon père. Et te faire renoncer malgré ta passion à l'espoir le plus doux de ma possession, je t'envoie cependant faire aussi peu de compte que sans rendre combat, tu veux qu'on te surmonte. Quelle inégalité ravale ta vertu? Pourquoi ne l'as-tu plus? Ou pourquoi l'avais-tu? Quoi? N'es-tu généreux que pour me faire outrage? S'il ne faut m'offenser, n'as-tu point de courage? Et traites-tu mon père avec tant de rigueur qu'après l'avoir vaincu, tu souffres un vainqueur? Non. Sans vouloir mourir, laisse-moi te poursuivre et défends ton honneur si tu veux ne plus vivre. Après la mort du comte et les Maures défaits, mon honneur, appuyé sur de si grands effets contre un autre ennemi, n'a plus à se défendre. On sait que mon courage ose tout entreprendre, que ma valeur peut tout, et que dessous les cieux, quand mon honneur y va, rien ne m'est précieux. Non, non, en ce combat, quoi que vous veuillez croire, Rodrigue peut mourir sans hasarder sa gloire, sans qu'on l'ose accuser d'avoir manqué de cœur, sans passer pour vaincu, sans souffrir un vainqueur. On dira seulement, il adorait Chimène. Il n'a pas voulu vivre et mériter sa haine. Il a cédé lui-même à la rigueur du sort qui forçait sa maîtresse à poursuivre sa mort. Elle voulait sa tête, et son cœur, magnanime, s'il l'en eût refusé, eût pensé faire un crime. Pour venger son honneur, il perdit son amour. Pour venger sa maîtresse, il a quitté le jour, préférant quelque espoir qu'eût son âme asservi son honneur à Chimène. Et Chimène à sa vie. Ainsi donc vous verrez ma mort en ce combat, loin d'obscurcir ma gloire, en rehausser l'éclat. Et cet honneur suivra mon trépas volontaire que tout autre que moi ne put vous satisfaire. Puisque, pour t'empêcher de courir au trépas, ta vie et ton honneur sont de faibles appâts, si jamais je t'aimais, cher Rodrigue, en revanche,
Défends-toi maintenant pour m'ôter à dansant. Je combats pour m'affranchir d'une condition qui me livre à l'objet de mon aversion. Te dirais-je encore plus? Va, songe à ta défense pour forcer mon devoir, pour m'imposer silence, et si tu sens ton cœur pour moi encore épris, sors vainqueur d'un combat dont Chimène est le prix. Adieu, ce mot lâché me fait rougir de honte. Est-il quelque ennemi qu'à présent je ne dompte? Paraissez, Navarrais, Maure et Castillan et tout ce que l'Espagne a nourri de vaillants, unissez-vous ensemble et faites une armée pour combattre une main de la sorte animée. Joignez tous vos efforts contre un espoir si doux. Pour en venir à bout, c'est trop peu que de vous.